along ilitum share. Long live, long live. Long live, long live. Go back, go back. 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 CBG, go back. Go back, go back. Ambani, go back. Go back, go back. CBG, go back. Go back, go back. CBG chirunang. Ambani chirunang. Solar project chirunang. CPIML lapen NPP song chipute pen pensi pini dak nelitum armu chejeng padoponlo. Armu chejeng kapadopon nangkok athe abang ke lahelo, pini Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sorkar atum rat pen chingvaive pin chingkike pin pen chepatu joi pensi alanglitum company arideng abang ke longle achiri lakh lakh abang ke latum kepiji aphan chesik-etlo. Solar project aphan ke alangtum pi-etlo pusi nelitum ahin pen birta longdun. Solar project abang ke PP aphrang pen rat kachingvai kethang avepinlo. Kachinidun abang ke pi-etlo pu damsi chinidunpinlo. Lasi nelitum ahin pen klardak pen pachinilo, Karbi Anglong alongle ke la bang 26 dak tot phrong atum, elected atum alongle kali lake. Lake kedamtang iphisar phusar atum alongle, lapen non a-ove alongle, lapen kevangji lang a-ove atum anta alonglelo lake. Apotsi Karbi Anglong alongle pine chiri sini sana thang lang ave. Non ke la-an asuri suri chiri alongle kipi abang ke lake rat pen kachingvai patep-i nangji. Laso company dak vang pen rat aphan kanahok thedung ave, kasiksak ave, voreng avarsai longji pu kopine kokdong tokling paklang thek nangji. Thang alam paklang klepin pen, thang alam chak ave la anghu pen ningje chot abang ke ilitum lake kroi un-e. Lasi pini dak nelitum chesonglo. Athe ke kedamtang neli ta photanglo, Bokajan Cement Factory lapen dak Langpi Hydro Project along me akejoi piji puta kecheng ningje. Pini ilitum arjudam nang laso Langpi alangroi tengpet pen bang ko-an don ko-an atum si dak me akejoi pen kachethordun longlo, bang ko-an lo ave. Lapen voreng avarsai longji pu alam chak ke ilitum kadokave ta theklong hurlo, chu kedamtang security guard keklem suri nerkep sirkep abainong kelongji aphan anta ilitum chesong nanglang. Security guard aphan ta itum chesong nanglang pulotangte lapen athak memuchot avoreng ke itum long alang ma? Putha to don marli itum longlelo lake. Lasi lapuson alangli anghu pen lamchak pichot abang ke ilitum deng un-e. Kedamtang CEM ke lam chobai kaningje itum theklong phronglo, laso PGR VGR alongle along ta irui angbong tharleji pu alangli ningje peme, pini laso PGR VGR eviction chunlo ma? Ningkan isi ta patlo. Ningkan isi apatlo. Lasi non ke la anghu pen ningje chot abang ke CEM ke lake lam ke chobai piklo lake. Lake thekdaklo. Lasi alangli ke la bi-ok lo pu army nangpaklang seta kroino lang lake. Mo chomat dak det tik abang ke lake bi-ok kalima kalang matum pu thelang army le army aphu nangpaklang et seta. Lasi non abang ke alangli dak company aphuthak rat pen kachingki patep-i klardak kadokave ta kroimelo pu ansi deng nangji. Laso aphrang ke jongsi dengdet pulotangte rat kachesong abang lake dambompo, chesongbompo, ansose sodak pen lake chesong lang lake. Lapen interaction along CM kipu ke CM dotik ke baduta nangkhamkhe un-e pusi labangso solar project punoi, Sainik School punoi pu alangli interaction program along kaningje laso aputhak lake anti people. Lake dictator pu abang areng kelok alam pen kipu. Dictator pulo tangte rat aphan kakhinde, kahijim, aman kipipe, rat aphan karkan amonit pusi Karbi alam pen joike pen chethan nangkokpo. Rat alam ke lake arjujelo. Pini ok chori pulote jokta choche nangpo. Oh, pini ke kadokave ta dali han cho-er nangji pulote chodun thai nangpo. Alangli ningje ateng. Lason helo, lason aphansi dictator pulo. Lasi non ta jokta nangkhamkhe un-e pu ke alangli ke lari ke ningjeje de nangji. Chingvai pun, chingvai nang. Lapen alam abang itum peklar nang pusi ningje nangji pulo he, jongsi rat aphan kachinghon thek abang pulo tangte. Lasi pini dak nelitum kachesong ke thangbak pe tong kachesong ma ho. Karbi Anglong abang ke pivir de nang tong kachesong ma. Kali. Pini dak itum kachesong ke company arideng ke thang ilitum aphan thirklong alamthe avepin ke itum ke longle pin nangji pusi ningje ke. Lapen Sainik School aputhak. School aphan khamkhe pu. School aphan kekhamkhe kali, labang ke rat tardak nangji. Pini Sainik School aphan kekhamkhe kali, pini kekhamkhe abang ke Sainik School along keduk osomar aphan adim aklong ave pu apot. Non ephong ningje thupo, Sainik School along keduk kelak osomar aphan adim ave. Pi apotlo pulo tangte, haladak ke osomar atum a-fees pinei ningkan isi pensi lakh isi bak lengrok. Pulote keduk kelak atum koson an a-fees pipo ke? Lapen longle ta chiri suri si abat alongle nai dak ke. Lapen dothulang, laso Sainik School along Karbi Anglong asomar aphan seat ko-an dak keraitang doji, keraitang. Alongle abang itum pidetpo, Sainik School nangpikokpo. Nang acharli abang ke Karbi Anglong pen nangtan, Assam pen nangtan pulo tangte, ilitum dak longle kebi kopine ale dolang ma? Laso alamthe abang le CEM klardak pen pachini tha. Laso apotsi pini itum Sainik School abang ke keduk kelak aphan adim ave pu apotsi itum ke kachesong ke, aphan kaprek alam kali. Lahelo. Lapen isi alamthe, Bithung constituency along, Karbi Rongsopi, 6 kilometer along, don 15 arat atum aphan alongle phelang alam arjuje pin pen mathauri tengdet pu laso aputhak alam nangli klardak pen pachini ma? Dictator sai selo. Lapen la CEM Tuliram Ronghang akehai aphan karchak pi abang jasemet la Silabor Bey di. Silabor Bey. Oh, Silabor Bey akehai mata dictator lo. Kachesong atum aphan kopilo kether abang ke, hala China along pine Tiananmen Square pu. Kachesong atum aphan sorkar pen pekoi lamlam det pichi et. Halaso alam pensi nangther dak ho. Karbi Anglong arat aphan. Kipudam kangtung abang ke nangtum chesongri, doklip. Kopima CEM kaningje nangtum dak kroi-et non pu. Kalite netum nangpachi-i pusi ningje kangtung abinong ke. Ahok lo. Lasi hala abang kipu arong thordak de athe thordak pu. CEM amethang si thordak pulote lake athe thordak pu lake. Ha lason kether kehap ke hap Bithung along pen lo nangkecheng. Hadak kether kehap office, APHLC office me kekai. Chair kapeheno, monit ka-kidnap ke ha Bithung pen lo. CEM ahomosti lo, Tuliram Ronghang kehai ahomosti lo. Hadak pusi nangcheng. Ke non ta, ka hadak rat atum alongle thang arjuje pin si bang, piphuk dam ret lo, peheno-et lo. Arjutha, ahem budo ke. Nangli ke CEM ke rat aphan kalana nangji abang lo ke. Nangli arjudam non, pekroidam non. Haladak rat aphan, kopine alam pen nangli pekroidam non. Nanglitum akesung aphan. Laso alongle kiphuk pen nangtum aphan akesung do putangte, nelitum nangtum akesung nangpejok pu thandam non, pekroidam non. Pi apot, pekroi krepin pen lason alanglitum thang arjuje pin pen piphuk dam ret ke, longle pakon dam ret ke. Lason ke dictator a-ot pusi itum chini nangpo. Lake angthin kethe lapen rat aphan karkan amonit pusi itum chini nangpo lake. Lahelo itum ahin pen pu-i ke. Nangli ahin, nangli jongjong pen haladak ketheklong ateng ke, lang kethe ahut lang nang inglum et tong ketheklong ma, ba nang inglumle si ketheklong, halaso alongle lo? Lang kanglum ke dopo. Non abang ke lang inglum ma, inglumle ma, laso mathauri bim nang ma, bi nangne ma, halaso alam ke neli pu ke rat pen chingvai nangji pu abang te. Rat aphan chingvai lote ahok alam thanlo pute bang ta kroi un tahai pu kente. Non ke chingvai pin, neli hem alongle vang sita jokta an cho lake jok nang jun melo. Ta arjuje pin pen ha hem dun chok ma nang sangkok pute neli ta sapso dono dak pu. Nangli hem vanglang, ejo sang longji ma pu nang arjulote neli ta alohi pu pen hokpo. Alohi ateng si dak an pipo lang pipo. Ta arjuje pin masi arlo nangluchok amat daksi ilot putangte asapso siksak chetpo ke lake. Kanghu ma pima pu abang matha memepo ke. Si pini Tuliram Ronghang kehai aphan ta kanghu ma pima pu ke arjuthu memelo jo. Athema alangli ahemphu atum aphan arjuje pin pensi longji paphuk damretlo ke. Pini dak PGR, VGR alongle along abangke aron re pen kedo adim abangke paphuk damthu haihe. Dak abangke thale thu haihe. Kipu ke ahemphu do pu. Ahemphu ke council lo abinong ke. Ta non abangke hadak kedo keche ke bese hemphu pu tim thukok. Amat hadak abangke eviction mana klem damthu haihe. Jo lapuson. Arleng atum alongle pakon nangji pulo tangte ahemphu avelo. Keche kebe atum aphan tharle nangji pute ahemphu dolo. Lasonsi pini ke CEM Tuliram Ronghang ke anti tribal, anti Karbi asai angdengsi alangli ahin pen keklem rong. Neli le kaningje kali. Alangli keklem kedam asai angdeng along te angthek keklang-etlo. Neli kaningjepo alam kali. Lahelo. APHLC dolo, CPIML Liberation atum dolo, Hill Area atum abang, lapen ke NPP atum ta dolo, lapen Dipendra Rongpi akehai atum ta dolo, JCCPA atum ta dolo, nelitum along. Nelitum, ha? Robindro Rongpi abang. Alangli ta dolo, nelitum kachesong nangkok athe lahelo. Je Sainik School pen nangchenglok. Sainik School abang ke lang, kopu la, Langlokso along pen ke ponthu der amat Langvoku along ako ponthu. Langvoku along abang ke itum Karbi atum hadak isi kangthir adim. Kangthir adim pusi kipu. Haladak jongsi laheihui army atum dodamlo pulo tangte army atum kedo athai ke ason son kaheno ta dopik. Lapen dodamlo te ilitum lut ta lutdam longlelo. Lata isi asai itum, bidi kanglim itum Karbi Anglong, Karbi lapen tribal akaprek atum alongle nangkithidun bidi kanglim pen lata. Lapen ako Singhason along komat lone, Adani lone, pilone, a company aphan 5500 achiri halata ingchin kiphurji pusi halata kipi. Halata ilitum Karbi atum Singhason along ke lake halata historical phurkimo haladak do. Hala alongle anta nangkethilapji aphansi keklemlo. Lapen ako dothulang. Non Ambani aphan ilitum aphan development pu kipu. Development keche atum vangve te development un-elo ma? Sixth Schedule ke pulo, nangtum methangsi development ta klem nangji pulo. Lasi development itum aphrang keklem nangji ke 30 department along sakori dopik dak. Peon pen chenglok, chowkidar pen chenglok, mali puta dolang la mir ke-e atum, lapen karkok atum do, hem karkok atum do, la-an ta dolang. Ante laheihui master akam, teacher akam, college a teacher akam, university a teacher akam, la-an jongsi Karbi lapen Inglong arat atum aphan pi-etlote, alanglitum osomar ta lo paporhe unpo, hem ta akeme jerso ke chikim unpo, gari aso asa kenam unpo, alanglitum thepo, alanglitum IIT ta porhedun unpo, IAS ta chedan unpo, IPS ta chedandun unpo, ACS ta chedandun unpo, kachedan chot kali un ta undunpo. Anke alanglitum lasi alanglitum develop po. Ilitum development ke sonsi kenangji. Ilitum amatsi factory ta kakhuli un ajakong chepedo nangjilang. Non ningkan 70 lo ilitum council kedo. Ilitum amonit atum factory ke kangpuji aphan, industry kangpuji aphan, ilitum aphan jakong nangpipedet, lasi development kave. Ilitum alongle ta ake patta kelongtang aphrang pen, Karbi aniyom pen, Kuki atum aniyom pen, Rengma atum aniyom pen, akhei kaprek atum aniyom pen an, Dimasa atum aniyom pen patta kelongtang anta 1953 aningkan, Jakhongpo achiklo 21 arni nangthanpilap. Laso alam patta si hadak recognize nangji pusi pu alo along ke. Ante itum kelongtang apatta aphan pi apotlo recognize nedet, non anta ningkan 70 damtanglo non. Lapusi lason lote lathu ke ahoklo, lake development un-elo. Seta development itum kenangji ateng klemkledet amat bang keche atum akethe kethe ke, capitalist atum aphan van nangji pu ke lake itum aphan extortion, itum aphan lake kopulo ma ho, itum aphan suppression lo kecheplangpo, lake itum alongle nangthi-etpo. Halatum ke Sixth Schedule ateng ke halatum ke longle nangcherai longle ke dak ho. La-anchot ta kalilang, non Boga Chondon ke-eji pu ha Koma Anglong arong along Mukro adung. Hadak ta aphrang ASDC ahut haladak modern Karbi Anglong, Karbi arong kekimji aphan longle thik-etlo, tovar ta hutlo. Amat non ke hadak ta rong asor alongle thilap. Rong asor atum at arphek lapen rong asor atum aparok jangphong ante phu pilap. Kephu phetlang do-an ta chiphu serak non pusi kepu. Anke ladak 10,000 bigha haladak ta 10,000 bighas halatum ako hadak ta la Boga Chondon ke-eji aphansi keklem. Ante lason ke lake hadak hangjolo monit atum. Ajahak atum papheredun hangjori pu. La arlo kedo atum aphansi hadak ponsi Karbi atum aphan kapaphere hadak keklem. Lason ke kemesen akam kali, lake a-ot kare kaheno akam, asoritro kaheno akam. Lapusi aro asoritro kaheno pen ke lake industry factory ta kaita klem thekthelo. Lasi nelitum la-an ta oppose lo, do nangne itum theklonglo. Bokajan cement factory ta dolo. Hadak kunu itum Karbi atum hadak employment longdunde. Lapen dak itum Assam Rifles ta dolo. Dak ta Karbi atum employment longdunde. Kelongdunji kali, lut ta lut longle. La apot lake bang aphan keche atum aphan kachikisi, itum alongle nangpithi-etsi, itum aphan employment nangpiji pu lake nangtum bisas nangne. Nelitum bisas se, lapen laso council atum nomat alanglitum agyan do nangji laheihui alam. Agyan chepedora labangso a-scheme heihui en-edet nangji. Solar project, lapen hala biogas, compressed biogas, lapen hala iron ore kiphur, si Singhason Anglong, lapen Sainik School, lapen non Boga Chondon ke-e a-scheme, lapen ako hala quartz, harlong kelok kiphur a-scheme, laheihui pavedet nangji. Ilitum Karbi atum ta laheihui keklem thekji, pi apotsi pipedet. Contract ta pipedet non anta. Anta itum ke un-e pu bang, a-contract ta pipe, a-bill ta pipe. Master atum aphan chiklo jon throk pen batai isi lone, ningkan isi pensi batai isi alanglitum aphan dormoha kepi. CEM atum ke achiklo jon vang ta dormoha enthuver. Chonghoi londe lake. CEM, EM atum ta dormoha longledet nangji lapu tangte. La apot nelitum laso alam ke kroikre, lake RSS atum ketoi apotsi keklem. RSS atum ketoi athe kopilo keklem ke. Karbi atum longle avedet nangji pu RSS atum pi apot lake ketoi. Ketoi athe ke hala. Hala Manusmriti along. Manusmriti chapter 8 along. Kopi apotsi nangpadikdar ding ya mati. Mon ketok do. La Shudro tribal atum ke longle kali, apiso ta ave, asupu ta ave, hompoti asap ta latum. Oi, teri. Hompoti asap ta latum cherai longle pusi kipu. Sir, non het jong. Hompoti, hala, pi apotsi ke non. Karbi Anglong Autonomous Council longle dokok kedi, itum hompoti dokok kedi, lasi itum alongle kapavedetji aphansi la RSS atum nangkeklemlo, lapen RSS atum along Bongo Sena lapen Bihar Sena atum ke cherapdun varetlo. Lahelo. Sir, la non het jong Bithung constituency. Athema lake Amlong aroi bodi. Amlong aroi lake. Kopili. Kopili. Amlong. Amlong. Amlong aroi lake aroi so lake. Itum history, Karbi history along ta lake do. Haladak Amlong along lake kangbak lote methong chotlo. Akung akora an ke ho-or dopo lasi kheti me-o titi. Hala lo jongsi mathauri tengthu thip lote lake ingbak ta ingbak un-edetpo, ho-or ta pi un-edetpo la akora bethe ke. La apot lake kechokche akam lo, ta komatne a-Bongo Sena, a-Bihar Sena, RSS atum si ketoi si kapeklem, Karbi atum aphan kapedukji aphan si lake keklemlo. Te haladak ke patta do-et saide pusi pu ningkan 20 aphrang si patta kelong pu. Seta non abang rat atum abang ke dak ke tenglongle pusi pu, laso alam pen alangtum ke gari heihui ta chepon-etlo kam keklemji aphan. Laso aphuthak nangli ahin pen asapso bak ningje. Lake apatta ke ningkan 20 kalilo lake. Karbi atum ta amethang alo do, aron do ke di. Karbi atum ta khei kangthim pusi kechipupu bo. Itum khei kangthim ke di. Lasi ningkan 20 kalilo. Ningkan 20 aphrang pen ta Karbi atum aron ateng pen ramhok long-etlo, patta long-etlo, ramhok ke patta pulo. Long-etlo Karbi atum. Hala Karbi atum ramhok long-etlo, anke non modern a-law ateng pen ta ramhok longthu-etlo, patta longthu-etlo. La apot lason adim ke lake eviction longle, lake ako nangne akam ta ave dak ke eviction ji. Patta do ave alam ke aphi alam lo, lake akam ave lake. Patta le do tame ave tame hadak ke mathauri keteng nangji. Lang aroi akung akung, lang kapangbakbe aphan si la mathauri keteng bo di. Ingbak thuthedet ta adung arei ke ho-or ta avedetpo lake. Lake kilu akam lo. Lasi Mikir okora pu abang ipu longpop lo. Lasi laso akam keklem nangne. আমি আজি protest rally কৰিছোঁ। আমাৰ APHLC central কমিটিৰ পৰা আমাৰ protest rally আমি পাতিছোঁ। কি কাৰণে আমি প্ৰটেষ্ট ৰেলীটো কৰিছোঁ? এই কথাটো এনেকুৱা যে বাহিৰৰ মানুহ মুকেশ আম্বানী আৰু আদানী, তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ পৰা তেওঁলোকক মাটি দিয়া হ'ব বুলি কৈছে। অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কৈছে। কিন্তু তেনেকে কি ভিত্তিত এই কথাটো তেওঁ ডিক্লেয়াৰ কৰিলে, এইটো আচৰিত কথা। যিহেতু ইয়াতে six schedule area হয়, এতিয়া six schedule area আমাৰ যিটো আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকৰ কাৰণে আমাৰ দিয়া হৈছে। ছিক্স শ্বিডিউলটো আমাৰ সংবিধান হয়, constitution of India, এইটো ভাৰত সংবিধানৰ এইটো আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল বুলি কয়, আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকৰ ৰক্ষণাবেক্ষণৰ কাৰণে আমাৰ সংবিধানটো দিয়া হৈছে। গতিকে আমি ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ পৰা মাটি 1 ইঞ্চি আদানী আৰু মুকেশ আম্বানীৰ ফালে আমি দিব নোৱাৰোঁ আৰু আমি ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিছোঁ। যিহেতু ইয়াত আগত যিটো মাটি দিছে, এইটো বোকাজানৰ চিমেণ্ট ফেক্টৰীৰ কাৰণে, সেইটো চিমেণ্ট ফেক্টৰীত দিয়াৰ পিছত তাতে আমাৰ চাকৰি, আমাৰ যিটো উঠি অহা আমাৰ যিটো আনএমপ্লয়বিলাক চাকৰি আজিলৈকে পোৱা নাই বোকাজান চিমেণ্ট ফেক্টৰীত। আৰু এইটো মানে তেওঁলোকে কৈছে যে এইটো কম্প্ৰেছ বায়'গেছ আৰু চ'লাৰ প্ৰজেক্ট, তাৰপিছতে এইবিলাক যদি প্লান কৰে, তেতিয়া ইয়াৰ লোকেলবিলাকক চাকৰি দিয়া হ'ব বুলি তেওঁলোকে কৈছে। তেওঁলোকে এইটো মিছা কথা কৈছে। এইটো কেনেকে দিব? এতিয়া কাৰ্বি আংলং যিটো অট'নমাছ কাউন্সিল, ইয়াতে বিজেপিবিলাক SIU থৈ দিছে। SIU থৈ দিয়াৰ পিছত ইয়াতে অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা চাকৰি দিব নোৱাৰা হৈছে। তাৰপিছত চব দিছপুৰৰ পৰা চাকৰি দি আছে। গতিকে তেওঁলোকে যিটো প্ৰচাৰ কৰিছে, চব মিছা কথা। এইটো ভুৱা মানে প্ৰচাৰ কৰি আছে। গতিকে আমি নামানো। গতিকে আমি কম্প্ৰেছ বায়'গেছৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং পৰা আমি মাটি দিব নোৱাৰোঁ বুলি আমি অপ'জ কৰিছোঁ। তাৰপিছতে চ'লাৰ প্ৰজেক্ট আমি দিব নোৱাৰোঁ। চ'লাৰ প্ৰজেক্ট কাৰণে তেওঁলোকে মাটি ডিমাণ্ড কৰিছে 18,000 বিঘা। আমি ক'ৰ পৰা দিব? কাৰ্বি আংলঙৰ আমি মাটিটো অলপমানহে আছে, আমাৰ six schedule area. এইটো আমাৰ ট্ৰাইবেল কাৰণেও নহ'ব, অকণমান মাটি। গতিকে আমি এইবিলাক চ'লাৰ প্ৰজেক্ট, তাৰপিছত সৈনিক স্কুল কাৰণে আমি মাটি দিব নোৱাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা। মানে আমাৰ জাগা নাই, তেনেকে মাটি নাই। আৰু তেওঁলোকে কৈছে, লাংবকুৰ পৰা, লাংবকুতে মানে চ'লাৰ প্ৰজেক্ট, তাৰপিছতে সৈনিক স্কুল খুলিব বুলি কৈছে দেই, সৈনিক স্কুল খুলিব বুলি কৈছে এইটো লাংবকুত। কিন্তু ইয়াত পবিত্ৰ জেগা, আমি কাৰ্বিসকলৰ এটা পবিত্ৰ স্থান হয়। এইটো পবিত্ৰ স্থানত তাতে সৈনিক স্কুল যদি ৰাখে, এইটো জেগাটো অপবিত্ৰ হৈ যাব। গতিকে আমি কোনোপধ্যে ইয়াত নামানো। আমি এইকাৰণে ষ্ট্ৰংলি আজি অপ'জ কৰিছোঁ, আমি ৰেলী পাতিছোঁ আমাৰ APHLC পাৰ্টিৰ পৰা। ভৱিষ্যতেও আমি তেওঁলোকক মাটি দিব নোৱাৰোঁ, যিহেতু আমাৰ যিকেইটা আগত মাটি দিছিলে, এইটো কাৰ্বি লাংপি হাইড্ৰেল প্ৰজেক্ট, তাতো আগত মাটি লৈছিলে, আপোনালোকক চাকৰি দিম বুলি কৈছিলে, কিন্তু কাৰ্বি লাংপি হাইড্ৰেল প্ৰজেক্ট কৰাৰ পিছত লোকেল যিটো স্থানীয় যিটো আনএমপ্লয়বিলাক একটাও চাকৰি নাপালে, চাকৰি একটাও নাপালে। আৰু অন্ত চাকৰি এতিয়া দূৰৰ কথা, এইটো কণ্ট্ৰেকচুৱেল যিটো চাকৰি কেইজনমান পাইছে, এই চাকৰিও মানে গোটেই চাকৰিৰ পৰা কৰ্তন কৰি দিছে। এইবিলাক মিছা কথা। চাকৰি দিম, বায়'গেছ খুলিলে আপোনালোকে চাকৰি, 1000 চাকৰি দিম বুলি কৈছে দেই। এইটো কাৰ্বি আংলং CM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াই কৈছিলে, 1000 চাকৰি দিয়া হ'ব বুলি কৈছে। কিন্তু তেওঁলোকে ৰাইট আছে নেকি তেওঁলোকে চাকৰি দিব পৰা? তেওঁৰ ক্ষমতা আছে নেকি? আজিলৈকে চাকৰি দিব পৰা নাই। আৰু তেওঁলোকে মাটিটো যেতিয়া লোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে চাকৰি দিয়াটো দূৰৰ কথা, আমাৰ লগত কথা বতৰাটো নাপাতিব আৰু তেওঁলোকে নিজৰ গোটেই বাউণ্ডেৰীটো বনাব। বাউণ্ডেৰীটো বনাৰ পিছত আমি বাউণ্ডেৰীৰ ভিতৰত সোমাবই নোৱাৰিম। চাকৰি পোৱাটো দূৰৰ কথা। আৰু মাটিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো মাটিটো মানে শ্বৰ্ট হৈ গৈছে, বেছি নাই মাটি। গতিকে এই অকণমান মাটি যদি তেওঁলোকক দিয়া হয়, এতিয়া আমি ক'ত থাকিম আমি? কাৰ্বিসকল আমি জাগা নাই, এই বাহিৰৰ মানুহক আমি মাটি দিব নোৱাৰে। তে আমাৰ লোকেল কাৰ্বিবিলাক, ট্ৰাইবেলবিলাক আমি ক'ত থাকিম? যদি বাহিৰৰ মানুহ ফালে আমি যদি মাটি দিয়ে, আম্বানী, মুকেশ আম্বানী, আদানীবিলাকক যদি আমি মাটি দিয়া হয়, তেতিয়া আমি ক'ত থাকিম? সেইটোৱে আমাৰ প্ৰব্লেম হৈ যাব, ভৱিষ্যত আমাৰ থাকিব জাগা নহ'ব। যদি আমি বাহিৰত যদি মাটি বিচাৰিম, ছাপ'জ বিহাৰ বা ৱেষ্ট বেংগল বা অন্যান্য বেলেগ জেগাত যদি আমি মাটি বিচাৰোঁ, আমাক মাটি দিব জানো? কেতিয়াও মাটি নিদিয়ে। মাটি দিয়াটো দূৰৰ কথা, আমাক মাৰিয়ে পেলাব আমাক। সেইটো কাৰণে এইবিলাক মিছা কথা প্ৰচাৰ কৰি লাভ নাই। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো CM doctor Tuliram Ronghang, এইবিলাক ভুৱা প্ৰচাৰটো কৰি থাকিব নালাগে। আৰু তেওঁলোকক আমি ক্লিয়াৰ পৰা কৈছোঁ, মানে যাতে এইবিলাক মানে অশান্তি কৰি থাকিব নালাগে। কাৰ্বি আংলঙত শান্তি স্থাপন কৰিলে ভাল হয়। এতিয়া ইয়াতে অশান্তি হৈ আছে কাৰ্বি আংলং। ইটো বছৰ এটা প্ৰব্লেম আনি আছে বিজেপিবিলাক। এতিয়া বিজেপিবিলাক বহুত প্ৰব্লেম আনি আছে। কাৰ্বি আংলং মানে শান্তি নাইকিয়া হৈছে, অশান্তি হৈ গৈছে। গতিকে শান্তি স্থাপন কৰিব লাগে কাৰ্বি আংলং ৰাইজেও। আমাৰ এতিয়া দুখীয়া ৰাইজ হয় ইয়াতে। কাৰ্বিবিলাকৰ চাকৰিও নাই, চাকৰিও দিয়া নাই অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা। তাৰপিছতে কাউন্সিলৰ যিটো দুই এটা চাকৰি পাইছে, তেওঁলোকক আজিলৈকে দৰমহাও দিয়া নাই। কণ্ট্ৰেকচুৱেলবিলাকক দৰমহা পোৱা নাই, আজি বছৰ বছৰ ধৰি দৰমহা পোৱা নাই। তাৰপিছত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা যিবিলাক কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক কাম কৰিছে, তেওঁলোকে কণ্ট্ৰেক্টৰৰ বিল আজিলৈকে দিয়া নাই। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ বিল পেণ্ডিং হৈ আছে। গতিকে আমি কেনেকে চলিম? হা, দৰমহাও দিয়া নাই, কণ্ট্ৰেক্টৰৰ বিল পে'মেণ্ট কৰা নাই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল। তাৰপিছতে এতিয়া ডেভেলপমেণ্টটো নায়েই কাৰ্বি আংলংটো। ৰাস্তা পদূলি নাই ইয়াতে, ভাল ৰাস্তা নাই। তাৰপিছতে ভাল ঘৰ নাই, মাটিৰ পৰা বনোৱা ঘৰ, এইটো মাড প্লাষ্টাৰ ঘৰহে আছে এতিয়া। খেৰ ঘৰ, বাঁহৰ ঘৰহে আছে। এতিয়া আমি কাৰ্বি মানুহবিলাক ইমান দুখীয়া হৈছে, মানে দিনক দিনে দুখীয়া হৈ গৈ আছে। গতিকে আমি বহুত